Патшалӑхпа общество ӗҫченӗ Леонид Астапов 100 ҫул ҫитнине халалласа Шупашкарти Ленин урамӗнчи 14-мӗш ҫурт ҫине асӑну хӑми ҫакрӗҫ. Ӗҫ-пуҫа Леонид Астаповӑн ӗҫтешӗсем, тӑванӗсемпе ҫывӑх ҫыннисем, патшалӑхпа общество ӗҫченӗсем, ветерансемпе студентсем пуҫтарӑнчӗҫ. Леонид Астапов Беларуҫре хресчен ҫемйинче ҫуралнӑ. ГИТИСри ветеринари институтне вӗренсе пӗтерсен колхозра выльӑх-чӗрлӗх тухтӑрӗнче ӗҫленӗ. 1939 ҫулта ҫара кайма ят тухнӑ. 1941-1945 ҫулсенче Леонид Игнатьевич Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн Астрахань облаҫӗнче, Украинӑра, Ставрополь облаҫӗнче ӗҫлесе пурӑннӑ. 1959-1979 ҫулсенче Чӑваш Енре тӗрлӗ ӗҫре ертӳҫӗре тимленӗ. Вӑл тӑрӑшнипе ял хуҫалӑх тытӑмӗ сулмаклӑ утӑмсемпе аталанма пуҫланӑ. Ҫав вӑхӑтра пирӗн республика ял хуҫалӑх енӗпе питӗ нумай ҫитӗнӳсем турӗ. Пур енпе илсессӗн те, выльӑх-чӗрлӗх ҫитӗнтерес енӗпе илсессӗн, вӑл вӑхӑтра пӗр 10-11 свинокомплекс тунӑ, птицефабрикӑсем темиҫе тунӑ, хӑмла ҫитӗнтерес енӗпе вӑл вӑхӑтра пирӗн республика Россия Федерацийӗн 85 процентне хӑмла туса паратчӗ. Питӗ нумай ӗҫсем тунӑ. Леонид Игнатьевича вӑл ӗҫленине кура хӑй вӑхӑтӗнче Ленин орденӗпе тата Ӗҫлӗх Хӗрлӗ Ялав орденӗпе виҫӗ хутчен наградӑланӑ. Питӗ тивӗҫлӗ ҫын, пултаруллӑ ҫын. Ҫавна шута илсе пирӗн республикӑри ветерансен союзӗ, агропромышленность комплексӗнчи ветерансен союзӗ Леонид Игнатьева халалласа ҫакӑн пек мемориаллӑ хӑма уҫасси йышӑнчӗ. Асӑну хӑми уҫни ахаль пулӑм ҫеҫ мар, паллӑ та пӗлтерӗшлӗ ӗҫ. Вӑл ҫамрӑк ӑрӑва мухтавлӑ та пултаруллӑ ҫынсене асра упрама, вӗсемпе тивӗҫлипех мухтанма пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.